Kay Diyos manhay na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po, maluhod kita gabos. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatay an minaan padusang balik, kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, ni Bong and Jean Gapayaw and family, ni Benedicto Macasadia, ni Kagawad June Nunez and family, ni Mr. and Mrs. Teotemo and Lobiano Jr. and family, asin ni Leo and Cynthia Ramos. Mga espesyal na kahagadan. Dulot ni Rosemary Llanera Lota, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, kan Garcia family, ni Michelle D. Almonte, ni Rosa Tang Lee, ni Joaquin Lee, ni Claire PNC Mabini, ni Sarong Devote, ni Zaira May Arcos and family. For passing the LPT exam of Melissa Martin Cordero, ni Marfiga and Delarmente family. For good health, for work opportunity, and positive result of DepEd Rankina,
ni Christine May L. Zepeda. To pass the LET board exam ni Maria Shana Isabel Esaison. For good spiritual, physical, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. To pass the licensure exam for teachers, ni Christine Volante. To pass the licensure examination for teachers, ni Lori B. Brozula. To pass the licensure exam for teachers, ni Lori B. Barro. For the successful examination for March 2025, licensure examination for teachers, ni Michael James Serrano. To pass the LET exam, ni Christy A. Aklan. To pass the LET exam, ni Jimel Nasiba. To pass the licensure exam for teachers, ni Angelica May Cedillo, ni Jonah Francisco de Villa, ni Joshua P. Benamira, ni Lilian S.J. Bailon, ni Rose Jane Buhane Almonte. For complete recovery of Aurelio Mortega, ni Annabel Giriba. For successful board exam, ni Christian Royo Bonus, Catherine B. Brito, and Evelyn P. Prezia. To pass the LET on this March 2025, ni Angelica N. Maniago. To pass the LET exam, ni Aileen B. D. Gabarda. For Narciso Soler Jr. Consoler family. For Aliza Baraga Canbaraga family. To pass the licensure exam for teachers and guidance, ni Rialyn Ariate, Sugar May Bongcodin, Abraham Martinez, Clarissa Piape, Apple Barameda, Erica Bianca Shani Blanca, Maria Victoria Balingit. Also to pass the licensure exam for teachers by Maria Jessica Mabini, Naomi Claire de la Cruz, Crizel Biesas, Elaine Victoriano, and Stephanie de los Reyes. And special intention ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingaloan kan mga kalag, ki Lorenzo and Josefina kan Dumikel family, ki Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ki Beata Kervin and Kervin, ikana Sopardo and Cantara family, ki Susana and Antigono, ni Violeta Barcenas, ki Eduardo Sr. ni Bong and Jean Gapayaw and family, ki Felicidad ni Llurera family, for 40 days of Lolita ni Veronica Descalzo Catalan, for Florentino and Paz can Escoto family, ki Nora ni Chel Moran, ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family, ki Miguel Sr. ni Leo and Cynthia Ramos, asin ki Rosario ni Maria Lita Borabod and family. Diyos maray na aga po sa giraray, ngunyan, iyo an ikatulong Domingo kan Kwaresma. Magtirindog po sa pagpuon kang Eucharistia. Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo,
mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa Indogabos mga tugang. Marhay na agaman po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasaklan, nga ni magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, teragkasala ko rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasaklan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak, asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasaklan sa pag-ayuno, pagpamibi, asin paglimos, kaugaying hilinga an pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan sa mong konsensya, danay na paitaason kan sa muyang pagkaherak, huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa babasahon, sa tuyang madadangog ang pagpamidbid ni Diyos ki Moises, asinan panuga ni Diyos na ihahawas niya an sa iyang banwaan sa kamot kan mga Ehipsyo. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Kan panahon na iyan si Moises, iyo ang nagaataman kan mga karnero, asin mga kanding kan panugangan niyang si Hetro, napadi kan Midian. Sarong aldaw inalaw niya ang mga hayop pasiring sa sulnupan, kan kalangtadan, sagkod na nakaabot siya sa Sinai, ang bukid nin Diyos. Nagpahiling siya sa iya duman ang anghel nin kagurangnan, sa laad nin kalayo na naghahali sa tahaw kan sarong marambong na tinanom. Nahiling niya ang nagkakalayo, ang marambong na tinanom, alaga daiman ini nasusulo. Makangangalas ang sabi niya, ranihon ko daw asin hilingon kon, kung taano tadai ini nasusulo. Kan mahiling nin kagurangnan na nagrarani si Moises, nag-apod siya sa hali sa tahaw, kan nagkakalayong tinanom. Moises, Moises, uya ako ang simbag ni Moises. Nagtaram ang kagurangnan, dai ka magrani, haliaan sa imong mga sandalyas, huli tabanal ang lugar na sa imong natitindugan. Ako ang Diyos din sa imong mga magurang, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob. Kaya tinahuban ni Moises ang sa iyang lalawgon, huli ta natatakot siyang maghiling sa Diyos. Nagtarampa ang kagurangnan, nahiling ko ang grabing kasakitan kan sa kong banwaan sa Ehipto. Nadangog ko ang sa indang inagrangay na iligtas sinda sa mga nag-uuripon sa inda. Naaraman ko ang gabos sindang tinitios, kaya naghilig ako tanganing iligtas sinda sa mga Ehipsyo. Asin darahon sa dagang matubang, mahiwas asin mayaman sa gabos na bagay.
An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan marahayon asin mahihirakon. An kagurangnan, marahayon asin maheherakon. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan, bilog kong pagkatao umawon an sa iyang banal na ngaran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan, an gabos niyang balaog daimo paglingawan. An kagurangnan, marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos kong kasalan, binubulong niya ang gabos kong hilang. Buhay ko iliniligtas sa lulubngan, binibindisyonan niya ako nindanay na pagkamuot, asin pagkahirap. An kagurangnan, marahayon asin maheherakon. An kagurangnan minapahiling nin pagbalos asin hustisya para sa gabos na inaapi. An sa iyang mga plano ipinahayag niya kay Moises. An sa iyang mga gibo sa banwaan nin Israel. An kagurangnan, marahayon asin maheherakon. Mahirakon ang kagurangnan asin maugayon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Siring na ang langit halangkaw sa daga, ang danay niyang pagkamuot, dakula para sa mga may pagkatakot sa iya. An kagurangnan, marahayon asin maheherakon. Ikaduwang babasahon. Sa babasahon, pinagsasaysay ang istorya kan mga Israelita kan sindayaon sa lantad, asin kun paano sinda nagsunod, da nga nagtalikod sa Diyos. Sa siring na paagi, iyaon ang pangapuda ni San Pablo, nagirumdumon ang nakaagi, tanganing dainaliwat mawara sa dalan, an banwaan ni Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, buot kong girumdumanindo ang nangyari sa satong mga ginikanan na nagsunod kay Moises. Naglakaw sinda gabo sa lindong kan panganuron, gabos ligtas na nag-agi sa dagat na pula. Sinda gabos binunyagan sa panganuron asin sa dagat bilang mga parasunod ni Moises. Nagkakansin gabos kan parehong kakano na espiritual, asin nag-inom kan parehong inumon na espiritual. Nag-inom sinda hali sa gapong espiritual na nagiba sa inda, asin ang gapong ito, iyo si Kristo. Alagad mas kisiring, dai ikinaogman ng Diyos ang kadaklan sa inda, kaya ang sa indang bangkay, nagkawararak sa kalangtadan. Ang gabos na ini, sarong pagpatanid sa to, tanganing da kita magmaot nin maraot, arog kan ginibo ninda, da ikita dapat magnurog-ngurog, siring kan ginibo kan ibas sa inda, kaya ginadan sinda kan paragadan. Ang gabos na ito nangyari sa satong mga ginikanan bilang patanid, asin isinura tanganing tukdoan kita na nabubuhay pa sa huring aldaw na ini. Kaya ang naguhona na pusog ang tindog ninda, maglikay, tatibaad sinda, matumba. Ang tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo.
Kan kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan banal na ebanghelyo, susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras man sa nang ito, may nagkapirang tawo duman na nag-usip kay Jesus, dapit kan mga taga Galilea, na ipinagada ni Pilato, bantang nagdudulot sinda nin mga atang sa Diyos. Sinimbag sinda ni Jesus, naguhona kamo na mas makasaklan ang mga taga Galilea ito kaysa ibang mga taga Galilea, huli sa nangyari sa inda. Bako, alagad sinasabihan ko kamo na kunday kamo magbakli, magagadan man kamo gabos arog sa inda. Itong 18 katawo nagkagaradan kan marumpagan kantore sa Siloe, sa paghona nindo, mas maraot sinda kisa ibang mga tawong nag-eerok sa Jerusalem. Bako, alagad sinasabihan ko kamo na kunday kamo magbakli, magagadan man kamo gabos arog sa inda. Dangan nag-usipon si Jesus kan parabulang ini, ang sarong lalaki may tanom na higera sa iyang ubasan. Hiniling niya kung may bunga ito, alagad mayo siyang nakua. Kaya sinabihan niya ang namamahala kan sa iyang ubasan, tulong tauna akong nagpaparabalik-balik sa paghanap din bunga sa kahoy na ini. Alagad mayo akong nakukua, paluda iyan. Sayang kandagang natatanuman ka iyan. Alagad sinabihan siya ka namamahala kan ubasan, kagurangnan pabayaing na, maski ngunyan na sanang taon. Makalot ako sa palibot ka iyan, dangan bubuktakan ko nin abono. Kung magbunga iyan sa sunod na taon, marahay. Alagad kundai, paludon tana. Mga tugangan marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na aga sa indugabos mga tugang, ngunyan iyo an ikatulong Domingo kan panahon kan Kwaresma. Asin sinugo kan sa tuyang namumutan o bispo na sa gabos na misa sa ngunya na Domingo, basahon po ining sa iyang pastoral letter na may titulong Sarong Pangapudan sa Paglaom. Mga tugang nyamo sa kikristong kagurangnan, sa tubang kad mga presenteng pangyayari sa satong nasyon, bilang mga tagapamahala kan sa tuyang pagtubod asin buhay bilang mga parasunod ni Kristo, kami sa indong obispo asin kapadian, buot na magpaabot din mensahe sa indo, sa kamautan na matabangan kita na sarabay na magpangadji asin magurup-hurup, kung paano nyato si simbagon ang mga agyat kan mga pangyayaring inaatubang tangunyan. Sa enot na babasahon, ngunyan ikatulong Domingong ini nin Kwaresma, madadangog nyato ang sabi kan kagurangnan na Diyos ki Moises, nahiling ko ang grabing kasakitan kan sa kong banwaan, nadangog ko ang sa indang inagrangay, naaaraman ko ang gabos nindang tinitios, kaya naghilig ako tanganing iligtas sinda. Marhay na maghapot kita kung paano niya ito babasahon. Halimbawa, ining pag-arestar sa dating Presidente Rodrigo Duterte kang International Criminal Court or ICC. Tanganing simbagun niya an akusasyon sa iya nin pagadan kan sobra 5,000 na tao o lampas pangani sa 30,000 segun sa iba. Durante kan siya presidente kan mga taon 2016 sagod 2022. Magigirumduman na kanapodon siya sa atubang nin sarong komitiba sa Senado, ding duwa-duwang inako kan dating presidente na siya ang nagsugo sa mga pulis, nagadanon ang mga pusher asin mga adik, neyungunyan ang basehan kan pag-arestar sa iya. Huli kan ipinahiling niyang kapangyarihan asin impluensya bilang leader, makusog ang buot, ding ginagalang maski si Isay, maski ang mahal na Diyos sa iyang pinagbasang-basang, haros dainin si Isay man sa sato ang maghuna na maatubang siya sa kamugtakan na dai na siyang kontrol.
asinan sa iyang boses, dainan nin kapangyarihan, araw ka nangyayari sa iyang unyan. Ano ani tinutukdo sa to kay ning nangyari kay dating Presidente Duterte? Enot sa gabos, pinapagirumdum kita, nan gabos tang mga gibo may konsekwensya. Asin kunan sa tong gibo, sala, orog na kun ini nagdudulot nin karatan o kagadanan sa kapwa, pasisimbagon kita, asin sesentensyahan sa atubang kan hukuman nin tawo, asin nin Diyos. Ikadua, ipinapagirumdum sa sato nan kada tawo may dignidad, na day pwedeng basang-basangon, ang buhay nin tawo orog na mahalaga, asin day pwedeng pinapasipara, nin huli tahali ini sa Diyos, asin day kitang kapangyarihan, na pasiparahon o duhagion, ratakan o gadanon an si isay man. Kunday tangani maako na makahiling nin sarong tawong ginagadan, paano nyato mabaliwala sana ang ribo-ribo ng ginadan sa anuman na dahilan? Di pwedeng sabiho na dahil ang sarong tawo durugista o kriminal, ang destino niya perming kagadanan. Ang derechos humanos or human rights bako sana para sa nagakapira, kundi para sa gabos. Bako sana sa may kapangyarihan o may kaya, may inadalan o maimpluwensya, ang derechos humanos para sa gabos. Ikatulo, dayta paglingawan na dakulpang mga tugang nyato ang biktima nin manlain-lain na pagduhagi sa derechos humanos ninda, lalo na ang mga kasaradayan. Enot, ribo-ribong mga eskwela, an arwal daw na mina paeskwelahan na dain na mamahaw, mientras na pwede man kuta sa sainda na sindang tauan nin pagkaon pag-abot sa eskwelahan, dahil tamay pondo ang gobyerno para sa siring na pangangaipo. Pangadua, kadakol na mga tugang nyato ang dain nakakakua nin bulong, dain nakakapa-ospital tadaing pambayad, asin day mga ninigong tabang para sa saindang salud. Alagad ang mga programang masimbag kan siring na mga pangangaipo kan mga kasaradayan, arog baga kan PhilHealth, hinalean pa nin pondo. Pangatulo, pirang mga buhay ang nawara sa mga aksidente sa dalan, ninhuli taraot na mga tinampo, asin mga tulay na hinidali o sinapote ang pagkagibo. Pirang buhay ang nawara, mga harong ang inanod, dahil ta sa pondo para sa mga proyekto na dapat ginibunganing magkontrol kan pagbaha, nawara. Pirang mga komunidad na dati, day pinagbabaha alagad gunyan iyuna, dinhuli sa mga proyektong daisin da kinonsulta, asin bako man sinda ang pinaka mabenepisyo. Pang-apat, sinasabing ang satong national budget ngunya na taon pinag-aprobaran, bako tanganing simbagon ang mga tunay na pangangaipo kan mga namamanwaan, kundi sa pagpaonra nin kapritso, kagustuhan, asin ambisyon ni nagkapirang politikong gahaman. Inigabos na mga mamundong ladawan kan sa tong nasyon, ang labilabing pagtios din kadakol na tawo, ang pagbaliwala kan mga programa asin proyekto para sa kaikakarahay din gabos, dahil sa korupsyon asin makasadiring ambisyon in mga nasa poder, ang padagos na pagluya kan sa tong ekonomiya, asin kalidad din buhay nin kada saro, asin dagdagan pa kay ining pag-arestar kay dating Presidente Rodrigo Duterte, inigabos nagdudulot bako lang nin kapurisawan asin kawaran nin paglaom, kundi urog sa gabos, pagkabaranga na pwedeng magdara sa to sa iriwal o mas makuring biyolensya. Anhapot, sa in kita inaapod, sa atubang kay ining presente tang kamugtakan, ano ang dapat nga itong gibuhon bilang mga syudadano, bilang mga Kristiyanong syudadano.
Danguguntaan sinabi ni Propeta Zacarias, papangyariho nindo an hustisya, asin magmabuot, asin magmakulog kamo sa lambang saro. Enot puunanta sa pagmakulog sa kapwa. Dangan sa pagtalubo sa pagkamot sa satong banwaan asin komunidad. Dahil may pagmakulog kita, kaya habutang may kapwang pinapabayaan, inaapi, asin lalo na ginagadan. Dahil may pagmakulog kita, kaya pinagsusuportahan ta, an marhay na trabaho ng kapulisan asin militar. Alagad pinagsasagwi ta an pag-aabuso sa otoridad, asin mga pagbalga sa derechos humanos asin rule of law. Pangadua, day mawaranin paglaom. Padagusan na sa pag-ibonin tama, maski day pa nahihiling an bunga. Padago sa pagsabot asin pagsabi ng katotohanan, lalo na kung kadakol ang nalilibungan, huli sa disinformation o napatubod din kaputikan. Padago sa pagkaherak asin pagpatawad sa tubang kadakol na nagpadaog sa saindang takot asin dagit. Padagos na maghinguwa asin magpagal, bako para sa sadiri, kundi para sa daing boses asin kakayahan, asin para sa mga masunod na kapag-arakian. Pangatulo, ngunya na panahon in eleksyon, maginguna kitang mga syudadano asin botante na may integridad asin ginagalang ang pagkasagrado kan balota, bago kita magpili nin mga kandidatong may integridad man asin puso sa paglingkod. Mag-volunteer sa PPCRV asin NAMFREL sa satuyang parokya, tanganing magtabang sa voters education, asin magbantay para sa matuninong na aldaw kan eleksyon, o pwede man magsuporta sa kampanya nin mga matanos na kandidato, basta dai maging parte sa darayaan, barakala nin boto, asin pagpalakop nin disinformasyon. Sa espiritu kan hubileyong taon na ini nin paglaom, daguguntaan sinasabing ini kan satong Santo Papa Francisco sa iyang surat ensiklikal na Fratelli Tutti. Iniimbitaran ko ang gabos sa panibagong paglaom. Ninhulit ang paglaom nagtataram sa to manunungod sa tong bagay na nakatudok sa kairaruman kan puso nin tawo, anuman ang kamugtakan niya ngunyan asin sa inman. Ang paglaom nagtataram sa to manunungod sa sarong pagkapaha, sarong pangiturugan, sarong pagmauot sa buhay na lubos, sarong pagmauot na madarakan sa tong puso asin espiritu sa mga darakulang bagay arog kan katotoohan, karahayan, kagayunan, katanosan asin pagkamuot. Ang paglaom makusog ang buot, tataong pasiparahon an anuman na kagabatan, asin anuman na nagpupugol tanganing mahiling ta ang tunay na liwanag sa satong atubang. Padagos kitang magbaklay sa dalan nin paglaom. Nuestra Señora de Salvacion, an sa mong paglaom pakusugon, matindugpuan gabos. Sa tuyang ipahayagan sa tuyang pagtubod, kita gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa selebrasyon na ini, nin pag-umawasin pagpasalamat sa danay na karahayan kag kagurangnan,
Mamibi kita sa Ama na urog niya itong masabutan an sa iyang pagiging harani, asin urog na magandam sa pag-ako sa iya sa tuyang buhay, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang ministeryo, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, pakusugon kang kapangyarihan kan Diyos na naghihiro sa satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mapasatuyang kinaban, nasyon, pamilya asin puso, an katuninungan na hali sa pag-ako asin paggalang ning kapwa, urog na an manlalain man sato sa anuman na bagay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, mga biktima nin maraot na panahon, dawa yaon sa kadikluman nin pagtios, magkaigwaning kusog na magdulok sa Diyos, sa danay na harani sa to gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kita gabos na yaon sa Santa Misa, makadarakang presensya ni Jesus sa harong niya to, asin pabanalon ang sa tuyang simana. Pamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na mga gadan, makamansay, kanlawog ni Jesus, asin magdanay sa iyang presensya, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa tuya man pong girumdumon, an sa tuya mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Diyos sa muyang Ama, ako ay ning mga pamibi na dinudulot mi sa pagtubod, manudan man niya mo ang pagkamot asin katuninongan ni Jesus sa imong aki, asin sa muyang pagultanan sa imo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sako asinan sa inong atang, mako malugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simba. Kagurangnan, huli kayo ng mga sakripisyo, kaugaying itugot mo na kaming namimibing patawadon sa mong mga kasumbikalan, maghinguwang magpatawad sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkoran. Sa pag-ayuno nin hawak, pinupugol mo ang mga bisyo, iniitaas ang isip, iwinawaras mo ang kabagsikan, asin ang mga premyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan.
Huli sa iyan, mga angeles naguumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serafines, burunyog asin maugmang nagseselebrar, out pamanlugod na ipagbuot mo, na makasanong sa indan sa mong mga tingog na maludo kami nagpapahayag din pagtubod na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos na mimibi kami, tanganing kaiba di Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupan ng kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo,
An gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakawalian, na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itinato ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po. Peace.
tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yeso Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada namang inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po, pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Heso Kristo sa muya tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom,
sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kambilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinabang, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman. An kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kami nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga na basog na kan tinapay hali sa itaas. Mapakumbabang nag-aarang sa imo na nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa tada. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,302 pesos and 85 centavos. Anaambag niya to sa siling na oras na misa, nag-abot man po sa 3,297 pesos and 45 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 6,748 pesos and 35 centavos. Para po ini sa pagmantiner kan sa tuyang simbahan. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, duwang 5,000 pesos, 500 pesos, asin 165 pesos. Haliman ki Hector Belches and family, 2,000 pesos. Ki Crisaan and family, 300 pesos. Asin Bien Gregory Honasan, 200 pesos. Diyos mabalus po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukuan mga payo sa pagbendisyon. Kagurangnan namimibi kami pasunuda ang puso kan mga paratubod mo, asin magkanigong warasan sa mga surugoon mong ining grasya, tanganing ang mga nagdadanay sa pagkamot sa imo asin sa kapwa, mautob ang kapanuan kan sa imong mga tugon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po.